Jora kaishao chini Tripura haste tomania obongka buba grarok bai naikoli tiduljak kaisa hakotor tomani जों जतनो साइमानो चिनिor chikonsa haste wono chini 184 jona chin bubagrarok o hano naikolangka phiaba aboni bisingo chini paithak bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko umor raya sanino asomsa 1947 ni 17 May talo sa salo thui thangma bai nokha somoi nobar kotor phaima hai ti prasarok ne kepalo afruni simino biman nangnani chakha afruni simi biman nangai phaimani tabupo nangai no tongkho bo ohano yakarlangmani joro binu umor jotoise thamchi suku seko eba keba 39 years seko ajorao bini chiraisa sajala Kirit Bikram Kishore Manikko Bahadur umor shoksu gyang mabai hano naikolani barjana har manjaliya bo thimani yagulo bini hi hayakeba Kirit Bikram Kishore Manikko Bahadur ni buma Maharani Kanchan Prabha Devi hano bahai ke naikoli tidulit langnai bahai ke sabit langnai abono belai kheno khawwana mahapchaka am wana nani bo kokno tamoni hinma hakotorni poja tabu bini khorogoche rujuja Bharat hakotor marginal sika Council of Regency hine khajak tongmani abo phiaba Bharat by March unani sikangno subai marika 12 January ni 1948 BC wono phiaba paithago sini Maharani Kanchan Prabha Devi wansukmang khawa waw shukrugo ungmang Bharat hakotor niyagono sini hano naikolani barja yafari reisine hine khawa wansukka tei merger agreement sign book laika 9 September ni 1949 BCO tei abo effect ka 15 October ni 1949 BC ni simi tabuk jora Bharat hakotor by March ngika obono khakawino je borok na sunu mothang situ borok no sini hano naikol situ hunu sini haste Bharat hakotor by March ngmani yagono kuri khatabuk sini rashtrantro goshiwei yasagai naharnani nangka গণতন্ত্র ইয়াগুলো আবো হাইকেনো কাইসা কাইনি দিকে লাই থাঙ্কা ইয়াবা আজরা কেবো ফানো ওয়ানসুগি মাইনা যে বসকাঙ্গো তেইবো তিপ্রা সরকনি বাগै জরা কেসেব ফাইদং হনে তিপ্রা সরকনি কপালো তেইবো বিরমান কতর নাঙ্গি ফায়ান হনে আবংকা জেফ্রু 1971 ইস্ট পাকিস্তান বাই ওয়েস্ট পাকিস্তান সবা নাংলাইনানি চেংলাयो East Pakistan ka tabukni Bangladesh ajorao kabangma Bangladesh ni Hindu wanjiro sasara nangai sobano kirijagai salbrumno salthigyawi sini hasteo bodol thagyawi hapainani chengo borok jefru kharei sini hasteo hapayo afuru keboba ribusu keboba sombuchu keboba maitumutu keboba ribokoso logi bo 3 semise tubi file bani abono nugui sini habuba grarokbo khayok sakha mayana sakha tei borokno je soba payasa tongra situknei tongthai rikha chamung rikha teidul kha naikol kha tei hastene lukurokbo chubakha hamjamarika khiaba soba paimani yagulo porchotno kifili thangnani koktongmani kebo kifili thanglia eba thangnase nailiya amuni yagulo tinishik jora 70 years romisa tamo bima manifeka abo jotono saibano salbum no thakpa yawe aynar ni 10 hapai mani bai I hani besar ke khojori thaka te 10 ke ba majority ni thaka te amuno karibo democracy raida happa yagulo sini tongthai sini manthai no seple jakmani sini senge sini administrative power judiciary power bebak no bongni yago ni thamaka aboni bagino chini tabubo kathang tongnai kaisa dofani sati ngi jungi tongnai chini paitha pubagra Maharaja Pradip Kishore Manikko Deporno delimitation ingnani shika ti prasakno muthang nangna bagai thilangni kokno wansugai chini administrative power
tifili mannani bagwi thangjani khorangno chirigwi pirsai tongo faidi samung jotono bono logiri layana bini yapri songwi himlayana thinangni kokno wansubwi tei dopha mo thangjakna bagwi chini dopharok kusung kusung jora romwi kungchubwi o hao sinimung naragwi tongwi manto hamba